Ya 64 aniversario no ta wega mes mes mes. Sigur un milestone. Anto atrobe manera nos a bisa caba pidiendo hopi bendicion y Dios hopi mas tambe pa nos planta Tele Curaçao. A manera nos a bisa bo den inicio tambe di programa nos ta bay tin entrevistanan masha interesante. Esun aki sigur pa ami hopi hopi interesante. Mi ta kere pa Naisen tambe. E ta un rol pero e ta hopi interesa den e entrevista aki. Mi tin hopi pregunta Bo tin hopi pregunta toch? Si, televidente, ya di nos parti tambe un pabia na abo televidente ku awor a join Mòrdu Bon Dia den selebrashon ku nos di 64 aña di nos bo planta nashonal. Tele Curaçao Multimedia, anto ya nos ta selebrá konhuntamente ku bo, no? Exactamente. Efectivamente, Germon, mi tin hopi pregunta. Awe den nos briefing for di aire mi a haña yen yen signo interrogativo den mi kabes, pasobra nos ta papia awe di e siman di lechi di pechu, e yama na ingles e breastfeeding week awareness. Anto den kuadro di esei, den nos promé segmento di entrevista, nos tin dòkter Pinilla i nos zuster Daisy, ku ta ei awe Mòrdu bon dia, bon bini serka nos. Yes, bon bini. Boso ta di e departamento di? Obstetria. Obstetria i ginekologia, korekto? Esei ta ami. Yes, bon bini. Danki. Anto dòkter Pinilla ta dòkter di mucha. Dòkter di mucha? Si. Ok. Bueno, bon bini. Manera Germon a bisa nos tin hopi pregunta, pero prome, primeramente konta nos un tiki di e siman di Breastfeeding di awareness. breastfeeding awareness. Ok, bon dia atrobe. E siman mundialmente ta wòrdu selebrá tur aña di shete, un di ougùstùs pa shete di ougùstùs. Dus den e siman ei nos ta purba mas tantu posibel na informá over di lechi pechu. Anto esei ta pasa mundialmente. Tur aña tin un tema, anto e aña aki su tema ta Closing the Gap. Esei ta nifiká ku nos ta bai purba mundialmente eigenlijk pa e mama ku ta duna pechu no sintié diskriminá, no sinti ku e no por pidi informashon, no sinti ku pasobra mi ta den sierto gremio mi no mag haña informashon. Dus esei ta loke ku e aña aki ta e lema di siman di borstvoeding. Wow, ok, interesante, sigur sigur. Mi mester bisa, televidente, mi ta kere esun ku sa Mi tin un yu di dos aña i seis luna, anto ainda mi ta duna nan de pecho. Dus, ya bo san sa. Pero abo wak no. Ainda. Ami di kiko? 2 aña ta, ta, pero e ta usual? Mi no sa. De hecho, Doctor esa, Pinilla? esa es la recomendación. Sí. Pues la Organización Mundial de la Salud recomienda que la leche materna sea dada de manera exclusiva entre 4 y 6 meses y de ahí en adelante la puedes prolongar hasta los 2 años porque todavía tiene beneficios nutricionales para el niño. Entonces sí, está Tende ya? normal. Wak. E ta normal, pero toch, e ta normal serka dokternan, pero ora ami wak den e komunidat, den e sosiedat ku nos ta biba den aki, bo ta haña bo ku hende bisa, hey, bon, bo ta dunele, pero mi ta haña hopi ta bisa, ay, ta mucha grandi ta, ta baka e ta, ta kiko, komo ta hasi? Anto es di mi, esun di mi, normalmente bo ta bah'é tambe mas grandi bira, e ta baha. Ku bo ta dunele por ta mainta so òf anochi so pa e drumi, pero di mi ta bini ora e ke bin pidi mi. Anto e ta bisa, ya, mama tete, tete, tete. Anto mi ta bisa el, bai buska un paña pa mi tapa promé, anto despues mi ta duna bo. Anto e ta bai buska un paña, pero mi tin un pida paña ku mi ta bisti, ku mi tin semper den mi tas pa mi kana kuné pa mi dun'é. Pasobra mi ta mira ku mi no a stop, pasobra tin bia mi ta bisa mi ke stop, pasobra mi ta, mi tin ku traha, mi tin ku hasi mi konan, te ta bin stroba mi tin ora. Pero ora mi mira ku e benefisionan ku tin na pa e, anto ku e ta kalm'é, e ta trankilis'é asina bon na hesen. Ora mi dun'é, e bini for skol por ehèmpel, promé kos e ta kansá di skol, e ta bin, mama tete, mi ta bisa warda un ratu laga nos yega kas. E ta keda trankil, pero asina mi dun'é, e ta drumi. E ta pega soño, e ta trankilisá. Si e tin dolor, kiko ku e ta por ke por tin ku e ta un tiki onrustig, mesora put'é. Un pregunta no, awor e e dunamentu di lechi di pecho e ta un cuestion doloroso? No, en principio. Dunamento di pecho no ta supposed di hasi dolor. Pero e ta un técnica ku baby i mama tin ku siña. Anto esei den promé dianan ta un tiki difísil. Paso e baby ta di bo, pero bo no konosé su weisnan ainda, anto e tampoko no konosé esnan di bo. Loke ku ta hasiel un tiki mas difísil pa e baby ta ku baby su memoria ta hopi kòrtiku. Dus kada ratu e ta lubidá. Dus e no ta tal manera bo pon'é anto el a kòrda ku loke el a hasi un bia kaba. Entonces esei ta hasiel hopi difísil pa un baby, anto e tin ku siña e téknika. Pa siña e téknika, úniko kos ku e tin ku hasi ta ripití, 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 ripití bai. Pasobra e ora ei e ta bira algu normal p'e. Awor e nos a papia di e benefisionan, Germon, abo mes a bisa ku abo ke tu bai ta duna bo yu lechi di pechu pa e benefisionan pa ku su salú. Dòkter Pinilla òf Zuster Daisy, kiko spesífikamente ta e benefisionan pa loke ta regarda e baby su salú ku bo ta haña exclusivamente den e lechi di pecho? Ya que los beneficios son muchísimos. Entonces, los primeros días, si tú te acuerdas, era poquito, poquito y muy amarillo. Y ese poquito y muy amarillo es de oro, porque ese poquito y muy amarillo son muchas proteínas y esas proteínas son defensas que pasan directamente de la mamá al bebé. Entonces, es como comerse la primera vacuna, porque eso lo va a proteger de infecciones respiratorias, de infecciones gastrointestinales. Entonces, esa primera parte en cuanto a defensas es un beneficio. Los beneficios nutricionales, pues, son múltiples. La leche materna lo tiene todo. Proteínas, vitaminas, minerales, carbohidratos, grasas, todo. Pero encima de que tiene todo lo nutricional que uno debe tener, tiene unos factores que se llaman oligosacáridos, por ejemplo, que son pequeños carbohidratos que realmente no tienen una función para engordar o para crecer, pero tienen funciones para defendernos de infecciones. Y tienen factores que se llaman bioactivos, que solo pueden estar en la leche materna, que hacen parte de las células de la mamá y que también ayudan a que se forme un buen sistema de defensas. El crecimiento con leche materna es un crecimiento más natural. Tenemos el concepto en nuestra sociedad, y yo soy de Colombia, es una sociedad parecida, de que entre más gordito el niño es más sano, ¿no? Y entre más cachetitos tenga, está más sano. Y nos gustan los niños que crecen bien, pero no que crecen muy rápido o que crecen mucho. Entonces, la lactancia materna previene obesidad, previene diabetes mellitus, previene aparición de cáncer, por ejemplo, en los niños, previene la aparición de leucemia, mejora el desarrollo cognitivo. Hay un estudio por ahí que se hizo en Brasil que dice que los niños que son alimentados con leche materna son niños más inteligentes que los niños que son alimentados con fórmula. Y al ser más inteligentes, ganan más dinero. Doctor Pinilla, si bo sigui asina ku e benefisionan pa ku e su salú, Germão ta sinti sangue. No, pero no, bo tur luego manda. Mi no tabata sa ku tin tantu benefisio asina. Esei ta berdat. No, ta berdat. Maar eigenlijk un baby ku risibí e lechi di pechu tin un edge riba un baby ku no risibí. Sigur, sigur. Esei ta berdat. Anto, e ta laf ku hopi hende no ta asina, eh. Pasobra, mi ta komprondé di kon tambe hopi mama no ta duna. Pasobra den inisio e por bai hopi difísil. Anto, loke ku mi eksperensiá sigur ta ku aki na Kòrsou, ta masha poko bo ta informashon kon pa duna lechi, di kon bo tin ku duna, anto kiko ta e pasonan. Paso op een gegeven moment bo ta duna, pero bo ta sinti ku bo no ta saka nada. E ta hasi doló, pero niun hende no, no tin hende ku ta bin yuda bo precies, bisa bo, ta asina ku bo tin ku hasi. No, juist ora ku bo no ta kere ku no ta haña, bo tin ku sigui dun'é. Paso mas bo dun'é, bo ta laga ku e lechi ta wòrdu produsí. Si bo stòp, e ta bai. Paso e, si bo wak kon e kurpa humano di e hende muhé ta traha di un manera asina master, e ta gewoon tin ora mi ta, mi ta haña kippenvel mi kòrda. Paso e pechu ei òf e kurpa ta kòrda precies ki ora ta yu su ora di kome. Dus si bo Ah, bo ta skip, sintié? Bo ta sintié? Sigur. Bo ta Sigur sintié bo ta mesora. Pero kiko ta e karakterístika? Kiko bo ta sinti? Bo pechu ta kuminsá, dus E di manera kishikis, ne ki manera kima, bo ta sinti komo si fuera e lechi ta bini. Korekto. Pero mira que me gusta mucho lo que tú dices, porque uno de los primeros mitos y una de las primeras cosas por las cuales las personas renuncian a la leche de pecho es porque creen que no es suficiente. Y eso tiene una explicación. Porque el cuerpo humano, como tú dices, es muy sabio. Entonces, los primeros días de leche de pecho se llama el calostro. Y ese calostro, que es muy poquito, es muy amarillo, como tú te acuerdas, nutricionalmente es súper rico. Y la barriga del niño chiquito Es chiquita también. El tamaño Comprende. Del estómago de un recién nacido es del tamaño de una ciruela. De un Ke men esei ta e motibu, dòkter, ku e lechi ta sali tiki. Tiki. Anto e mama ta Exacto. kansa. Chikitu. E mama ta Porque stop. El bebé tiene No una por barriga más. chiquita. Entonces, poquito con muchas calorías y muchos nutrientes. Sobre el día 3 al 5 ya se llama leche transicional, entonces se empieza a ver más leche, porque el bebé va creciendo y la barriga va creciendo. Y después del día 7 es la leche madura, se llama, que ya ha soltado todos los componentes nutricionales y esa leche madura es la que va a durar para el resto del tiempo hasta que ya después de los 2 años la mamá Anto decide. Loke ku dòkter ta bisa berdat, pasobra hopi reklamo ku ami ta haña di hende, ta bisa bo, e lechi no ta hasi nada pa e yu mas. Awor ku ta koi kense lechi tapa e mucha, en tin nada na dje. Pero, sin embargo, ta diferente, paso e yu ta kambia, e kurpa ta asina perfekto, hinká den otro, ku e lechi ta kambia huntu ku e yu su kresementu. Si, ma e interesante. E lechi ta kambia na nesesidat di baby. Ate koi. Ke men Loke ku henter mucha e mester e proseso. sei e kurpa ta traha. Anto e ta bai paso e baby dor di chupa na pechu e ta duna mama somente señal kiko e mester. Dus e mama ta bai traha e lechi spesífiko pa su yu. Si, ate kos e wa, e ta traha spesífiko pa yu. Importante tambe, mi tabata malu un bes. E yu ta chikitu, mi tabata malu, grip. Mi ta nister riba dje katara, di mes mi poquito e mi. Pero nan ta bisa bo keda dune. Keda dune. Mi ta dune e no a bira malu. Ah, mi si ta malu, pero e no a bira malu, nada no a pasa kuné. So ora ku abo ta malu, e baby ta bai haña e anticuerpo nan ku bo kurpa ta traha pa evitá e malesa. Dus bo no ta dune e grip, pero bo ta dune e anticuerpo nan ku bo kurpa Ku ta e no trahando na e ta momento ei pa e no haña e Exactamente. Ku otro enfermedad. Palabra ta pasobra el a risibí e lechi di pechu e no a bira malu manera. Exacto. Manera su mama. Exacto. Wow, Anto hopi mi ta ripara benefisio. Berdat. Anto ta p'esei mi ta keda duna mi yu tambe pasobra mi tin un otro yu ku m'a duna pechu 5 luna. Anto ora mi kompará nan dos, esun aki ta duru. E no ta gordo, pero e ta fuerte, e ta duru. Su djentenan ta blanku, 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 blanku. Anto e no ta bira malu. Si e bira malu, ta un ratu, anto el a pasa over dje masha lihe mes. Anto mi ta keda dune di kon paso mi sa ku e ta bai skol. E ta haña yen kos na skol. P'esei mi ke keda dune, paso mi sa ku mi ta keda dunele e defensa. Ku e mester. Anto pa p'esei mi ta gewoon, bo sa kiko ta petje af? Mi ta buig pa lechi pechu. Antes mi no tabata pensa asina, so mi a pensa semper, e no, bai dor mi pechunan ta kai, mi torna bolbe, anto mi no ta hasi ele. Pero e ta yuda ami tambe, so el yuda ami tambe baha. Dus e ta bai ku e vetnan Un tambe. Pregunta mi tin, a mai tin hopi den konversashonnan, den, bo sa kon, den un esfera sosial ku berdat ku e ta pone e pechunan sak, ku sierto hende muhé ku ta mas preokupá ku nan Físiko. Sa kon aspekto físiko, tin muhé mas preokupá ku otro. Dos pregunta ku ami tin. Duna lechi di pechu, en berdat ta pone e pechunan sak? Anto si bo tin implante di silikon, ku si bo tin bo pechunan ahustá, ki efekto esei tin riba e dunamentu di lechi di pechu? Ok, promé instante e no ta pone bo pechunan sak, so e melkkliernan ta bira grandi pa e lechi por akumulá den dje, anto despues nan ta shrink back bira chikitu, dus e no tin nada di ber. Loke ku ta pone hopi bia e pechu sak ta e múskulo ku por bira swak, pero esei ta bira swak ku edat tambe. Dus esei no tin nada di ber ku, por ehèmpel, Ku e dunamentu di e lechi. Dunamentu di pechu, no. Anto, si? Sí, hablando también de estética y de imagen corporal, ayuda a perder el peso que uno ha ganado en el embarazo. Entonces, eso también es bueno. Y mira que a largo plazo, también la lactancia tiene beneficios para la mamá. Entonces, tú lactando, reduces tu riesgo de cáncer de ovario, reduces tu riesgo de cáncer de mama, reduces tu Entende. Riesgo de enfermedad cardiovascular. Tende ya. Wow. Tende ya di kon Germon ta asina inkliná pa sigui duna pechu. Pero Mi no sa Germon, te dia. Goed gedaan, goed gedaan, great. Oh, dòkter, un pregunta asina, no? Paso wak, mi ta bisa honestamente, e ta un tiki straño pa ami, honesto, mi ta komprondé tur e benefisionan. Pero ku 3 aña, un mucha ku ta riba pia kaba ta kore bai Ku bini, gente. E bini bin tek na su mama, bisa mama, mi no sa, e ta, wa, mi ta komprondé, e ta un proseso natural, e ta super salú pa mama i yu, pero e ta un tiki straño. Kiko, te na ki edat. ta bon pa kuminsá bou af e lechi di pechu? Mira, la leche de pecho se mantiene de manera exclusiva hasta los 4 o 6 meses, dependiendo de cada niño, a manera exclusiva. A los 6 meses empiezas la alimentación complementaria, que es empezar a dar alimentación de bebé. Y en ese momento es más comida, menos leche. Pero eso no quiere decir que la leche deje de tener beneficios, porque todavía tiene beneficios nutricionales. Entonces, la recomendación, te digo, de la Organización Mundial de la Salud es llevarla mínimo hasta el año, ojalá hasta los 2 años. Y de ahí en adelante ya es decisión de la mamá porque es cultural, ¿sabes? Sí. Sí, Entonces, exactamente. hay culturas en que la mantienen mucho más tiempo, hay culturas en que la mantienen menos tiempo, pero el tema que tú mencionas de apego sí es bien bonito y bien importante y los niños crecen tan rápido. Sí, exactamente. I yo ora bo sa ku esaki ta bo último yu. Mi no ke mas. Anto bo tin baby, bo ta bisa, e ta bira mi e momento, porque e ta muy aktivo. E momento e ta di Di mi. mes, kultura vitamina nan ku bo ta duna. E momento e ta Venga. mi baby. Este momento es mi bebé, es mío, es solamente nosotros. E un E momento bonding. íntimo. E un Aham, momento e momento íntimo. di bonding. Loke mi ke bisa aserka tambe ta ku lech'i pechu no ta solamente kuminda. Lech'i pechu ta hopi mas tantu ku kuminda. Lech'i pechu ta e momento ku mama ku yu ta bond inmensamente. Osea, antes ainda nan tabata bisa, mi ta djis drei wak mi yu, anto e ta hala sinta un banda, esei ta e bond ku bo ta krea dor di duna lech'i pechu. Paso e promé dianan, e baby ta mira solamente 20 centimeter, dus ta JP. Dus e ta rekonosé su mama full. E konosé tur e emoshonnan di su mama. Pa un baby, òf pa un mucha, ku ta bai skol, por ehèmpel, ora ku e yega fi skol, e ta bini kas ku asina tantu emoshon, ku asina tantu impreshon ku el a mira henter dia, su momento di rust, su momento di e por fin mi ta safe atrobe. Dus lech'i pechu no ta kuminda, so e tin hopi mas tantu kos pa mama i pa baby. Esei ta berdat, sigur, sigur. Un kos ku mi ke rekòrda ta ku Dr. Pinilla ta rekomendá mínimo un aña, anto despues di 2, bo ta bo mes ta tuma e desishon ku bo ta bou òf no. Si bo buska riba website di WABA, ta un website ku ta spesífiko pa lech'i pechu, PAHO tambe. La Leche League tambe. La Leche League tambe, pero einan nan ta papia bo di rekomendashon di World Health Organization, anto nan ta bisa bo mínimo 6 luna lech'i pechu eksklusivo, anto despues di 6, bo por yega 2 aña, ta ideal. Anto si bo ke bai mas tantu, esei ta adishonal, esei ta bon sowieso pa mama i yu, sorry, pero e ta ok. Mi ta kere nos kombersashon di awe sigur a pone sierto dama ku tin intenshon di bira mama ku ta bisa awor aki adelantá van no. Mi ta bira mama si, pero ami Dios mester libra, ami si no ta bai duna lech'i pechu pa mi pechu no saka, etc. Sigur nos kombersashon di awe a pone nan rekonsiderá si sigur si mi skucha tur e benefisionan pa mama i yu ku mi no tabata tin un idea di dje, hopi interesante. Wak, loke ku mi bisa sita es un sacrificio. Es un sacrificio, sí, porque no es fácil tampoco. No es fácil porque e yu ta bira mas attached, ta mas, e yu ta mas pegá, porque sí, dor ku abo ta su fuente di alimentashon, su fuente di tur kos, e momento ei, e ta hopi pegá na bo, anto e ta bira manera un yu ku ta bin ku mamitis hasta bo por bisa manera nan ta bisa, pasobra ta mama, mama, mama. Pues si bo ta un hende ku ta traha, e ta bira un tiki mas duru na momento ku bo mester bai trabou, ku bo tin ku kolf, ku bo tin ku duna su kuminda. Anto ami den kaso aki dor ku mi no ta traha full time, mi por a hasié mas mas fásil. Mihó, mas fásil. Dus esei mi mester bisa si, e tin su retonan kuné, si, ku no ta fásil. Ku bo ta sali, e bon pa bai kora e yu, bo ta sali tin ora lechi ta kuminsá lek. Kon ku bo ta pasa den, ku ta abo so mester tei kòrda. Bo ta kolf, pero ja, e ta otro. Anto loke ku tambe ta interesante, mi mester bisa ta ku, por ehèmpel, e lechi di anochi tambe ta kambia bira un otro tipo di lechi. Serio? Eksakto. Sí. Sí. Papiando di lechi, m'a yega di off topic un ratu, so m'a e tema aki hopi interesante, guys. Un pregunta, m'a yega di wak un dokumental, kaminda ku tabata tin un tendensia ku personanan ta kolf lechi, frié, anto bende pa hende straño komo konsumo pa nutrishon. E tabata un documental, mi no a wak completo, for mi tabata casi un persona, pero te cu a bini, nan a bay cuminsa un investigacion, pasobra tin bia e lechi tabata perde calidad door di cu nan ta tene den temperaturanan robes, etcetera. Pero e ta posibel ke men un, si mi bebe lechi di pecho di kolf di un hende straño, berdad e ta bon pa mi salud tambe? Bueno, lo que pasa es que usted ya es un adulto que ya ha crecido y ya ha alcanzado sus metas nutricionales, entonces no. Tin valor En cuanto a agregá. crecimiento para un adulto, yo no le vería el valor agregado. Pero para un niño se hace toda la diferencia, porque un niño está en construcción. Un niño está en crecimiento y un niño no solo está en crecimiento de su tamaño, sino también en crecimiento de su cerebro. Entonces, de todo su desarrollo visual, auditivo, motor, entonces sí que le vería de beneficio. Pero ahora que mencionas el tema de congelar la leche materna, valdría la pena que las mamás también supieran lo que tú mencionabas. Yo tengo que salir a trabajar, yo no puedo estar en casa todo el día, y la leche materna se puede meter en nevera y no pierde sus Valores. Beneficios nutricionales e incluso se puede congelar y descongelar sin perder sus beneficios nutricionales. Entonces los niños no pierden el beneficio de la leche y las mamás pues no pueden dejarla Bo bay laga y, na cas. y pueden ir a trabajar. Exactamente, e hopi bon, anto bo ta scapa hopi sen, ami scapa hopi sen na lechi, lechi ta masha caro den supermercado. Mi, bo sa ki tambe ta bon, e lechi ta na temperatura tur ora, e temperatura ta bon, dus ta mesora yega bot'é. E ta yora yora, yega bot'é. Kla, asina, yoramentu ta stop, doló a bai, tur kos a bai. Mi yu ta bai pasa angua, no ta haña keintura, no ta bira malu. Mi Pero por atrobe, agrega, si, mi por agrega algo riba loke Dòkter Pinilla a bisa. Na CMC nos tin un banco di lechi di mama. Pero pa esei no ta gewoon bo ta kana drenta, bo mester pasa henter un proceso pa controla, check tur cos, bo tin cu ke sanger pa controla tur cos. Anto e reci bo tin overproductie, bo por haci donacion pa e yunan cu ta prematuro cu nan mama no tin full cu nan mama no tin full produccion ainda. Anto otro baby ta ricibi e lechi? Si, paso pa un baby prematuro e ta super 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 importante. Paso e tripanan mester wordo di coat, e tripanan mester wordo proteha, anto lechi pecho ta haci asi. Dus e ora ey e mamanan cu tin babynan prematuro por haci uso di e lechi di melkbank. Esei ta Hopi bon. interesante. Lechi di pecho nunca bo yunta sera e curpa. E ta bay af masha bon mes. CMC mester di un ambassador di Si, lechi mester di un pecho. ambassador, berdad? Ate asina Ata aki. mi ki ami di berdad mi por hura p'esei. Mi tin un yu salu. Mi no sa bay dokter ke yu e no tin nada, nada, nada. Bon, echt. Mi tin mag di bisa bo algu, mi, bo sa no ta haña, mi ta haña hopi great ku kuantu pashon Shermon ta papia di e echo, e ta orguyoso ku e ta duna lechi pecho. Exacto. No, Sí. e ta, e ta bale Bonita la pa pena. mira, Y sí. E ta bale tienes la pena. todas las razones para estar orgullosa porque tú, al darle leche de pecho a tu hijo, le has hecho la diferencia en la vida. Sigur, sigur. Entonces, en todo, en su capacidad visual, en su capacidad auditiva, en su desarrollo cerebral, en sus capacidades sociales, en la unión contigo, en, tiene demasiados beneficios que realmente valen la pena. Y en CMC también estamos trabajando para que cada vez más las mamás sean más conscientes de la importancia de dar leche materna para nosotros mismos como médicos, para las enfermeras, para todo el personal. Es parte de lo que hacemos de esta semana de concientización para nosotros internamente como médicos y profesionales de la salud y para el público en general. Porque el lactar no tiene que ser un sacrificio. Yo no voy a decir que es fácil, fácil no es. Pero no tiene que ser un sacrificio, no tiene que ser doloroso, no tiene que No. ser terrible. Al contrario, es precioso. Y Muy si bonito. aprenden la técnica, como dice Desiree, que de la manera que el bebé puede lactar bien sin causar dolor, va a ser precioso y va a valer la pena. Sí. Bueno, Esei sí mi televidente, ta sí. Na mi bisa esaki promé, esei sí mi ta importante, anto great ku boso tei. Loke ku mi a bisa tambe ta falta hopi informashon i guia na mamanan. Anto, paso bèrdat, sin e guia, ami a haña kraamzorg na kas, i nan a duna mi un tiki motivashon pa sigui purba, so si no lo mi tambe a stòp. Paso bo ta bira nervioso kere ku bo yu no a kome, ta kuantu el a kome, e ta bon sigur, anto bo ta stòp bisa mintin, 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 anto bo mes ta kaba kuné. Pues awor aki espero ke de bèrdat en CMC ora hendenan kabi duna lus, duna un guia pa kon e proseso ta bai, kiko ta e puntonan i kon bo ta traha produkshon. Mi ta kere ku nos ta bai. Purba traha riba dje promé, paso hopi bia ora ku e mama kaba di duna lus bo ta asina kansá, bo tin asina tantu informashon, dus na e momento ei ta un tiki difísil pa bo bai kapta tur kos. Dus mi ta kere ku nos mester kuminsá djis un stap mas promé pa duna e informashon, anto e ora ei pa Ora ku e mama drenta, e drenta prepará ku e sa kiko ku no ta e momento ku e ka bien yu eur bo tin ku bai splika el pasobra mi por splika hopi kos pero bo no ta kapta tantu kos asina na e momento ei. Bueno, televidente, nos ta papiando ku Dòkter Pinilla i Zuster Daisy den kuadro di e siman di konsientisashon di lechi di pechu. Anto den kuadro di esei boso ta bai tin algun seshon di informashon? Konta nos un tiki mas di esei pa tur esnan ku ta wak nos. Eh, hablando de lo que tú nos dices, que la gente le falta información, queremos acercarnos también a las personas que quieren información. Entonces vamos a dar una sesión, la voy a dar yo, eh, informativa sobre cuáles son los beneficios de la lactancia, cómo resolver las cosas que se pueden atorar con lactancia, no que me duele, que cómo es la posición, que tengo el pezón invertido, que no me sale mucho. Eh, cómo se debe alimentar la mamá y resolverle a la gente las dudas que pueda tener frente a la lactancia. Va a ser el 6 de agosto en el auditorio de Curazao Medical Center a las 6 de la tarde. Ok, 6 di 6 di augustus. augustus ta kai riba otro siman djamars, televidente. Sí, korekto, otro Y tur siman hende por djamars. participa. Todos los que quieran pueden participar. 6 or pa 7 or. Tin ku mester registrá? Di un manera of otro of bo por gewoon presenta? No, Tur presenta hende ta bon e miri. anochi ei, Ok. aya na CMC den auditorio, pa asina bo haña informashon. Abo ku ta mama, pasobra mi ta kere bo por lant'é ke tu bai ta e riu ta chikito ainda, bo por laga e lechi bini. Pues si bo ke hasi el ainda, bo oportunidat pa haña informashon, hasi bo preguntanan tambe na dòkter i tambe e zusternan ku ta ei presente pa asina Bo tambe bai join e proceso huntu di. Si nan ku ta bai bira mama, Ta i bira ta mama, mama. ta mama kaba, I loke exactamente. mi ta agree tambe, kisas bo sa tin bia nan ta yama e tatanan un tiki afwezig, afstandelijk for e proceso, ke men tur nos televidentenan maskulino tambe ku kisas bo tin bo pareha, bo dushi ta na estado, bo sa na sperando un baby, kisas ta great pa abo tambe komo tata sa mas di Pa bo Kiko motivá tur e i yuda. dunamentu di lechi ta enserá? Ora bo konosé bo pareha un tiki mas mihó, bo sa ta, bo tambe sa un tiki mas. Sigur. Pa nos tatanan tambe, nos tatanan tambe ta bon bini, korekto? Sowieso. Ok, Sí, perfekto. Sowieso. Perfekto. Esei ta yuda close the gap. Korekto, no? Ja, Ah, te kos, bèrdat, sí, close the close the gap. gap. Puta, e tema dje aña aki, tòg? Exacto. No. Tatanan, ban. Tremendo, tremendo. Dokter, muchas gracias. Con mucho gusto. Danki pa duna nos informacion. Zuster Daisy tambe danki Un pa a placer. pasa cerca nos. Tabata sigur un conversacion ameno. Sí. Anto, Hopi interesante pa hopi ami interesante. Sí, pa bo, principalmente, sí. interesante. Danki Dios mi a keda cu mi no a bay mi coffee pausa. No, televidente, momento tambe pa asina nos bay pa un espacio comercial cortico asina. Anto un djis nos ta bek cu mas pa bo den Moro. Bon dia.